Agenda dee bɛ tekä Gaa-jiök tin tekä Ethiopia. Ciɛ Gaa-jiök ti te wi̱ny ti kɔŋ, Gaa-jiök tin cieŋ kä Ethiopia. So ruac ɛmɛ wëë kä kɛ. Tëë kɛl mi go̱o̱rä nɛnɛ bi kɛn ɛ liŋ ɛ gɔaa. Kä dɔ̱ŋ ba lat kɛ ruam cɛ kɛ cɛn ɛ go̱o̱rä bɛ bɛr. So mi lo̱k yɛ na mɔni caru ki mi nhɔk yɛ bi ku guic ala jɛn. So ca jɛ kɛ ba lat. Mi jɛ kɛ gɔaa kɛ ji̱, ya, dɔ̱ŋ bi community luäk kɛ jɛ. Mi guic yɛ cɛ gɔaa kɛ jɛ, bi cu gɔaa guic yɛ wi̱i̱ thi̱n. La kɔn Gaa-jiök ɛmɛn ɛn gua̱a̱th ta̱a̱ thi̱n ɛn, ɛn Gaa-jiök kɛ yɛ kɛɛl, kɔn diaal kɛ kɔn Gaa-jiök. Cɛn bam ni, cɛn lar ɛ thok duël ciɛ lɛŋ kärɔa, ɛn thok duël ba thi̱n ci ɛn gɔm kärɔa lat ɛm. Ɛn ram cɔal i̱ Gaa-jiök mi te kä Ethiopia kɛɛliw, kɛnɛ kä Gambɛla kɛɛliw, ɛn Gaa-jiök diaal in cieŋ kä Ethiopia. Tëë kɛl mi go̱o̱rä nɛnɛ bä rial kä kɛ yɛ. Mi jiääk ɛlɔ̱ŋ mi go̱o̱r kɔn nɛnɛ bath kɔn gaat kɔn.